And hello everyone, again this is Ellie for Butterfly, ang pinaka-sexing butterfly sa buong bansa. And guys, nandito si Ellie for sa Boulevard. Ayan. Kasi kakain daw kami dito guys. Ayan guys, yung mga person. Where's my bag? More, gusto ka magpahikog more? Ayaw damig-damay-damaya more. Kasama namin muntik ng masagasaan guys. Pero gusto na ka mag-short live sa imo ah. Kasi gusto mo ka-unli coffee. Gusto ka gina-shortcut na nimo imong life more. Yan guys. Walking here. Serena. Alin Andre. So may mga cart daw dyan guys. May mga food cart. So kakain ka guys. So yan again. Babalik na alagad si Oliver sa pag-vlog. It's been a while. Masyadong busy guys. Yan, going na. Ay, di na mag-ID. ID, may pa makaingon sila halang. Wapa dyan ang sikante sa bulletin. Ayan, holiday market. It's a market pala guys. There's a lot of foods there. The food is there. Yan guys. And there's a lot. A lot is there. Okay, ma. Isod na mag-shortcut. Isod na ma-shortcut ka. Pag nahayagan na siya ay ganun dili ang ikagaw. Oh, may lights na star. There oh. Ay, gani. Makita pa mga skills. Ayan. Very nice. Take your shot. Unsa man nga diya Star. Star na may lights guys. Agi gid diri ako. Para tunahan no. Tunahan pa man. Mo ana tunya ron. Basta gyud mo na si mo mama. Sad. Tuwa gyud na first. Ay balon je. Sa picturean sa photo. Be, paliti ko be. Nawala ko madi. Anang balon nga siga-siga ako be. Kung ko mapapayta ng balon nga magsiga-siga be. May entrance fee ba dito? Oh my God, it's very nice. We're here at the market. Bantay akong kwan. Abri sa Jess. Sinaya Jess kaya akong pitaka Jess. Ang cellphone nga isa. Wow. Daming foods. Here. Wow, may durian guys. Salad. Yeah, durian ice cream. May mga barbecue dito guys. Finger food. Okay. Wow, lamia ani oh. I like that one. That will be later. Boards. Ala, salad. Oh my God, I love salad. May sunta kong bag, color black ng bag, color blue man good, biglang bulak-bulak. Di na bulak, butahon lang, butahon. Butterfly, butterfly. This rib sole. Oh my God, rib sole. I like the ribs. I like ribs. Ay! The legs and baby. Hoy be, nag-anime sa Boulevard. Hoy be. Hoy be. Boulevard. Kami ni Gigi. Bye.
kontra. Full of light kay kontra. Muna tsara kay wakay kontra ba, wakay kaagaw. Handa kong gawin ang lahat. Ano yung mga taon mo? Piling ka lamang. Malawi ka sa'yo. Balik, pabalik, pabalik. Ang puso ko ay araw. Okay, nakulat ko sa bubbles. Lots of bubbles. Ay, wait. Sailor Moon. Ma'am! Nalupad ang bubbles mo! Parararara. Yan guys, it's Sir Carl. Amo, padulong. Mabalik na. Ang pabalik na mo. This is my last song for my first set. Ba, may labot ko magyasong ka diya. So where are we going as soon as I open my earphone? So for those who want to showcase their talent, pwede mo ba? Uy, showcase your talent daw. Talent? Ma'am, na ako'y talent. Ang gaog kalayo ba, buga-bugang ka. Amor. Wala, nagbulag si Amon. Pero, Ano lagi bagong kadit si Amor? na, Wow, grabe. Instant more. ano na, gaya puti? Oh. Huwag na kay kadate more. Aw, abi na ako. Sabi na mo. Tabangan ako sa balon. Yeah! Aw, susunod na. So yan guys, we're here at the market sa Boulevard. So kakain muna kami guys. So update ako later sa aming kakainin. Tabangan nagbalik yan. So again, this is Elephant Butterfly, ang pinaka-sexy butterfly sa buong bansa.